Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi kasá a invitá su ruman muhé sekretamente na nos luna di miel, apesar ku mi a bisa nò. Awèl, mi a bai laga nan na aeropuerto i mi a biaha mi so. I al final e akto ei a kondusí na mi divorsio. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Mi kasá, mi ta bai referí na dje komo Jakob, 30 aña, i ami, muhé, 27 aña, a kaba di kasa un siman pasá. Ayera nos tabatin planiá pa sali pa nos luna di miel, pero mi a terminá reservando un buelo pa un otro destinashon pasobra sun ruman muhé chikí, mi ta bai referí na dje komo Angie, 26 aña, a presentá na aeropuerto. Jakòb tabata tin tur kos reglá den sekreto i a invit'é pa bin di biahe ku nos. Maske mi a bisa klaramente dia Jacob a insinuá e kos ku mi no tabata gusta e idea ei. I mi ta haña ku nos luna di miel mester ta algu íntimo i privá pa nos dos. Angie a kaba di pasa den un divorsio doloroso ku su eks kasá, kual kende nan tabata huntu for di middelbare school. Nan tabata asina namorá ku nan ker a kasa for di tempu nan a kumpli mayoria di edat. Nan a kasa yòn sí, ku 20 aña nai, pero ya nan tabata tin manera un shete aña nai huntu kaba promé ku nan kasa. Pero sinembargo, mas o ménos un aña pasá, Angie a deskubrí ku su kasá tabata tin un relashon pafó di matrimonio ku un kolega. Maske nan a purba salba e relashon ku terapia, finalmente e eks kasá a pidi divorsio bisando ku e no por sigui mas. Maske Angie a lucha, pero e eks kasá no tabata ke mas. Angie tabata ke pa su matrimonio a keda intakto. Mi tabata sinti duele di dje pasobra e tabata un persona maravioso i ègt un dushi i lif hende i di bèrdat e no tabata meresé e traishon ei di parti di su kasá. Niun hende mes no meresé e traishon ei, pero ta pa boso por haña un idea di kon amabel Angie ta. Mi tabata ke yud'é, pero mi no tabata tin hopi kontakto kuné. Nos no tin problema ku otro, pero simplemente nos no tin ègt un band será ku otro. E tabata un muhé kasá, di kual gran parti di tempu e tabata ku su kasá keseinan. Dus no tabata tin manera ègt tempu pa nos a sera ku otro. I e tabata biba poko leu for di nos tambe. Di kual mi ta kere a kaba di hunga un ròl tambe ku nos no tabata mira otro frekuentemente pa por a ègt bou òp e relashon di kuñá. M'a pensa ku kisas lo mi por a yud'é sali for di e trans di divorsio ei si kisas mi a involukr'é mas den e preparashonnan di mi kasamentu. Pero Jakòb a haña ku esei lo a hink'é mas den doló pasobra e lo e lo keda kòrda riba su mes matrimonio ku a frakasá. P'esei mi a laga nos kontakto keda limitá manera semper e tabata ta. Un siman promé di nos kasamentu, mi suegra, mi ta bai referí na dje komo Nora, 55 aña, a pidi mi pa invitá Angie na nos luna di miel. Jakob i ami tabata tin hopi tempu planiando e biahe aki i nos tabata anhelá pa e biahe yega. Nos a plania un biahe pa Tailandia i lo nos tabata tin tres siman pa disfrutá di e eksperensia aki huntu. Nora a pretendé ku Angie, kende ta stima biaha, lo por a benefisiá hopi di e biahe aki. I Nora a asta ofresé pa e paga e biahe di Angie. Sinembargo, mi a sinti ku no tabata apropiá pa enbolbí su famia den nos luna di miel. Esaki tabata nos tempu speshal huntu i no tabata parse hustu pa mi sakrifiká esei pa e benestar di Angie. Apesar di e insistensia di Nora, mi a keda firme den mi desishon, kual tabata un nò. Nora a aseptá i no a bolbe lanta e tema mas. Entre e kasamentu i e luna di miel, Jacob i ami tabata hopi okupá ku trabou i preparashon. Pues, nos no tabatin hopi kontakto ku e famia di Jacob. Siman pasá, ora nos tabata na kas, Jacob i ami tabata papia tin bia tokante e biahe. Pero e no a hasi ningun moveshon pa konta mi nada di su planesnan. Nos kasamentu a pasa, tur kos a sali bon. Bon, aki aya kosnan chikitu ku ta fuera di bo alkanse, pero nada grave òf ku a daña e dia. Mi por bisa ku mi kasamentu a bai i a sali manera mi tabata ke. Hey, si bo a yega te aki nana di e video, mi kier a invita bo pa kòrda like, share i subscribe. Danki! Nos luna di miel tabata planeá pa e siguiente wikènt. Nos a kasa riba un djasabra, awèl e siguiente djasabra nos buelo pa Tailandia tabata planeá. Nos ta espera di nos luna di miel. E djasabra di buelo a yega. Ami ku Jacob a bai aeropuerto anochi. Estando na airport pará mei mei ei pa nos kuminsá kana bai direkshon di nos bali pa drop off, mi a keda den shòk i asombrá. Grandi tabata mi sorpresa ora diripiente mi a mira Anchi i Nora kanando ta bini den nos direkshon. Mi no tabata na altura ku nan tambe tabata bai bini. Jakòb no a konta mi ku el a invitá nan. Ora mi a pidi Jakòb un esplikashon, el a revelá ku despues di e kòmbersashon di bia pasaya ku su mama, e dia di un siman promé ku nos kasamentu aya, el a disidí di invitá Angie komo un sorpresa. Dus awoki, eigenlijk su mama a bin trese Angie na airport pa biaha ku nos. Jacob a sigui konta ku el a bisa Angie ku ta ami a proponé e idea di invit'é pa biaha ku nos. Mi a keda boka habrí sin por a kere loke mi tabata skuchando. Mi a sinti mi gañá i mi a pensa ku tabata hopi egoista di Jacob su parti pa hasi esaki tras di mi lomba. Mi ta haña Angie un persona amabel, pero esei no kier men ku mi tabata ke hib'é riba un biahe asina íntimo. Mi a grita Jacob dilanti di Angie i Nora ku esaki tabata absolutamente inaseptabel. Jacob a reakshoná dor di minimisá e asuntu, bisando ku Angie lo a keda den un kamber separá i ku e lo tabata su so ora nos tabata sali bai sierto aktividatnan. Pero esei no tabata importá pasobra, den mi opinion, ya kaba tabata inapropiá pa hiba mi kuñá na nos luna di miel. Despues di un diskushon largu, mi tabata fadá. Jacob a ninga di tuma su responsabilidat i esei a hasi mi mas rabiá ainda. Mi a disidí ku mi no tabata ke sigui ku e diskushon. Mi a kana bai otro direkshon den aeropuerto i mi a bisa Jacob wak pa e no sigui mi. Pero el a keda persiguí mi. Finalmente mi a grit'é pa e stòp. Si Si no, lo mi a denunsi'é pa akoso. Mi deseo den momentu ei tabata ke djis sali for di bista di nan tur ei. Kanando den aeropuerto ei sin rumbo, despues di un ratu mi a disidí di kumpra un ticket pa Miami. Pa suerte, mi no mester a warda hopi pasobra mi a logra check-in lié promé ku Jacob por a haña mi den rei pará òf zo. Durante buelo, mi a paga mi telefòn. Ora mi a yega Miami, mi a sende mi telefòn i mi a ripará ku mi app tabata yen yen di mensahe di Jacob, Angie i Nora. Tur hende a pidi mi despensa pa e situashon, pero e diskulpa mas impreshonante a bini di Angie. Angie a bisa mi ku ora Jacob a a bishit'é un par di dia pasá, Jacob a bis'é ku ta ami a sugerí pa e biaha ku nos. E no por a kere i el a pensa ku tabata un mal idea, pero Jacob a keda insistí ku pa ami tabata oké, dus e no tin pakiko di wòri. Pero ku despues di e bringamentu na aeropuerto, el a komprondé. ku en realidat tabata idea di su mama i su ruman hòmber. El a pidi mi mashá despensa na nòmber di nan pasobra loke nan a hasi tabata mashá inapropiá mes i un falta di rèspèt pasobra mi a bisa fo'i adelantá ku mi no tabata eens i aun asina su ruman i mama a hasi loke nan tabata ke. Angie a bisa tambe ku e no ta kulpa mi pa mi reakshon pasobra si tabata su kaso e tambe lo a reakshoná Eksaktamente meskos. Pasobra e tambe ta di opinion ku un luna di miel ta algu ègt íntimo entre abo i bo pareha. Su diskulpa a parse genuino. P'esei mi a pordon'é i a komprondé ku e no tabata realmente envolví den loke Jakòb i Nora a hasi. E situashon ku Jakòb tabata kompletamente diferente. El a pidi despensa, pero tambe el a purba di hasi mi parse kulpabel. Nan a bisa ku nan tabata tin bon intenshon i ku nan no a pensa ku mi lo bai rabia asina tantu. Nan a pensa ku lo mi tabata okey kuné finalmente pasobra semper mi ke pa tur hende ta felis. Mi ta stima Angie hopi, pero esei no kier men ku mi kere na mi luna di miel. Si nan no por aseptá esaki, mi no sa kiko mas pa bisa. Mi ta sigur ku mi tin rason den e asuntu aki, pero mi ta sinti mi kulpabel tambe, spesialmente pasobra mi ke tòg pa Angie por distraí fo'i loke e ta pasando aden di su divorsio. Jakòb ta nenga di aseptá ku el a kometé un eror dor di faltá mi rèspèt i ku loke el a hasi no tabata korekto. Mi ta komprondé i respetá ku e ta stima su famia i ta dispuesto na hasi sakrifisio, pero mi ta sinti ku ta inhustu pa spera ku ami mester hasi meskos pa su famia, spesialmente awor ku mi ta parti di dje. Ta parse ku mi felisidat ta ménos importante p'e ku esun di su ruman muhé i ku nos ta den un tipo di kompetensha. Si e tabata balorá mi felisidat mes tantu ku esun di su ruman, e lo e lo no a aktua tras di mi lomba i kontra di mi deseonan. Nos tabata tin hopi diskushon i esaki ta masha difísil pa manehá, spesialmente despues di a keda kasá pa apénas un siman. Maske nos tabata huntu pa kasi seis aña promé ku nos a kasa. Nunka nos no tabata tin un diskushon di e magnitut aki. Mi no sa kon pa atendé ku esaki. E ta sigui insistí ku su intenshonnan tabata bon i ku realmente esei lo no a ruiná nada pa ami kuné. El a bisa ku e lo nifiká hopi pa Angie i ku lo a yud'é pa su situashon no bira pió den futuro. Ta parse manera ku Jakòb no por komprondé kon mi ta sinti mi, maske Angie mes ta rekonosé ku loke nan a hasi tabata inapropiá, tabata algu hopi straño pa e a join nos. Mi a stòp di purba splika kosnan na Jakòb e último dianan aki. Mi a pasa e dianan den mi kamber di hotèl i no a progresá nada ku Jakòb. Kende ta keda pensa kiko pa bisa mi ora mi bolbe. Mi no por ignorá esaki pa semper i awor ku nos ta kasá mi no por djis kaba kuné i lag'é asina. E ta sinti hopi pisá i mi no sa kiko pa hasi. Mi a papia ku mi mayornan pero nan tambe no sa eksaktamente kiko pa mi hasi. Nan a djis konsehá mi pa hasi loke mi ta kere ta korekto i ku nan lo sostené mi. Ta un alivio pa sa ku nan ta na mi banda, pero tòg mi ta sinti ku tur kos ta bai kai den otro. E echo ku tin ménos ku un luna ku nos a kasa ta hasié mas difísil ainda. Mi ta komprondé ku ta fásil pa otronan bisa ku esaki ta un red flag grandi i ku mi mester bandoná Jacob i divorsiá. Pero no ta asina fásil. Mi no ta papia solamente di e proseso legal di divorsio, sino tambe di e karga emoshonal i mental ku esei ta trese kuné. Realmente, mi no tin idea kiko mi tin ku hasi. A keda asina i dos siman a pasa. Mi ta ahinda na Miami i mi a keiru rònt hopi. Ta e promé biaha ku mi ta akinan i hopi hende a rekomendá mi pa bishitá algun lugá. I mi a hasi esei pa distraí mi mes. Mi no a logra resolvé nada ku Jakòb ainda, pasobra e ta masha kabesura i ta keda pegá na su opinion. E ta kere sinseramente ku hiba Angie riba nos luna di miel lo no tabatin ningun efekto riba nos biahe i ku no ta algu asina grandi i lo no a kousa ningun problema. Pakiko e no por mira ku asta Angie a atmití ku loke ta ku loke nan a hasi tabata inapropiá? Mi a stòp di splik'é kos i mi a pasa hopi tempu mi so. Mi sa ku mi no por keda asin'aki pa semper, pero pa awoki mi mester di e espasio aki. Un siman mas a pasa i mi a kaba di bolbe for di Miami un par di dia pasá. I kosnan ainda no ta bayendo bon. E dia ku mi a bolbe, e kas tabata kompletamente bashí pasobra Jacob no tabata tei. Despues di tres siman na Miami, e no a tuma kontakto ku mi pa mas o ménos dos siman. Asta e último mensahenan ku mi a risibí tabata bisando ku e ta insistí ku e no tabata tin ningun mal intenshon i ku mi mester konsiderá loke mi tabata hasi. E dia despues di mi regreso, mi a bisa Jacob ku mi ta bèk na kas, pero mi no tabata sa kiko futuro lo a trese pa nos. Mi no por a biba den e insertidumbre, paso e dia ku mi a bis'é ku mi a bolbe, el a respondé ku e lo pasa e siguiente dia pa nos papia. Esei a parse un bon señal, pero ora el a bini, nos a bolbe drenta den e mesun diskushonnan. Nos tabata bringa ainda tokante ken tabata eksagerá i ken tabata robes. Jacob a insistí ku mi no mester a reakshoná asina dilanti di Angie. El a pretendé ku mi no mester a eksagerá i ku mi mester a konfi'é. El a sigurá mi ku e lo no a hasi nada pa pone nos relashon na peliger, pero esei no tabata mi problema. Mi problema tabata su mentira ku tabata mi idea pa pidi Angie bin ku nos. Mi kier pa Angie ta felis, pero no a kosto di mi mes felisidat. Mi tabata rabiá tambe pasobra mi a sinti ku e tabata purba pusha tur e responsabilidat riba mi sin pensa riba mi sintimentunan. Mi a sinti ku e tabata kier ta solamente e bon ruman, e bon yu pa su famia i no pa ami. A keda asina i dos luna mas a pasa. Den e dos lunanan tras di lomba ei, mi a duna Jacob un oportunidat i despues di un par di dia mi a sugerí pa nos purba terapia di pareha. Jacob a bisa ku e no tabata kier a entregá su matrimonio i ku e tabata kier solushoná e problema ku mi. Despues di hopi pensamentu, nos a disidí di purba terapia. Durante e seshonnan, nos tabata rasonabel, pero pafó di e seshonnan, nos tabata kibra atrobe i nos ta i nos a sinti ku nos tabata pèrdè tempu. Tòg mi no a entregá fásil. Nos a purba pa kasi un luna, pero finalmente nos a disidí ku e no tabata funshoná. Jacob no tabata dispuesto na hasi e kambio nesesario. Mi a aseptá ku Jacob tabata basta egoista i el a lubidá kompletamente ku ami tambe tabata parti di su famia. Mi no tabata dispuesto na biba den un situashon kaminda semper mi tabata e di dos opshon. Ku hopi doló nos a yega na e konklushon ku tabata mihó pa nos dos separá. Esei por zona simpel, pero e tabata inkreiblemente difísil i nos tur dos tabata devastá. Awor aki nos ta divorsiá legalmente i nos ta trahando riba e parti di repartishon di bienesnan. No ta importá mi kiko mi ta haña di e divorsio. Mi kier djis pa esaki kaba pa mi por sigui ku mi bida i lubida e susesonan di pasado. Mi a kuminsá terapia individual pasobra mi tin mester di yudansa pa prosesá tur loke a pasa. Mi mayornan i amigunan a sostené mi masha hopi mes, i esei ta bon pasobra nan nan so ta hasi e proseso aki poko mas soportabel. Mi sa ku tin rumornan den mi sírkulonan tokante kon mi matrimonio a dura ménos ku un aña. Pero no ta importá mi. Loke ta importá mi ta ku e hendenan ku mi ta stima ta na mi lado i ta kere ku mi a tuma e desishon korekto. Mi prioridat awor ta pa enfoká riba mi mes i riba mi felisidat den futuro. Maske e lunanan ku ta bini lo ta emoshonalmente duru, mi sa ku hopi hende a pasa den situashonnan pió i finalmente a sali mas fuerte. Mi ta keda spera riba un mihó futuro. Danki na tur e amor i sosten ku boso a duna mi. Esei ta nifiká hopi pa mi. Si bo gusta drama real na Papiamentu, aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente, esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.